Dipolo DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa mga di kalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, right for Isang labatan yan. Right for Ride Bar
Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello Bright Bar Blue. Isang laban lang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to- Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asing nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City, Councilor Efren A. Martinez and family, Sariculas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD, Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan, Nabwa, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Yang, Nabwa, Camarines Sur. Prayers from the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong, Batu, Camarines Sur, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, puon kadto sa kundunyan. Mga karonda, magdangog na sa programang Pareta Asin Platika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asin Platika ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Bet sa 17 kita kan bulan na Mayo aldaw po kita nin Biyernes. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Sa information si Ricky Sagayap. Tuman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Init na naman na kamugtakan po kan sa tuyang panahon. Talagang daipa nagkukulpa, naglalayloan na grabing init. Una ako ka na sarong aldaw, mabagsak na suoran. Na nagturutagiti na, nagdagum na. Ito palan, mabalik giraray sa grabing init. Pero sabi kan mga gurang, basta nga arog kayan, magdordagum na, madali na. Madali nang magbagsak ang oran, tapos magluwas na nga itong mga insekto na nagpaparadulok sa ilaw.
itong lumalayog na sabi. Pero ang aram kong mga lumalayog, iba man. So, mga naglalayaw-layaw pagkabanggi. Sabi kan, iba mababa ang lipad, iba man to. Tapos so asbo. Pagparahalo yun, nasa linya man si Karondang Atan, pasok. Pambira ta, nawara na si Karondang Atan. Karondang Atan, pasok. Maray na pagkagatabi sa gabos na mga nagtatabay sa imong programa Uyaman sa tuyang dugang na sa lado lokal pinaglalauman ka na Philippine Drug Enforcement Agency o ang Pidea Bicol na magiging drug lead region ang Kabikulan sa masunod na 2 taon base man sa pinakuring report ng mga otoridad na maabot sa 3,024 sa 3,461 na mga barangay hindi sa Kabikulan ang na-declare ng drug lead. Palagos dawan ang pagpapakatugdok ng Balay Silangan sa Long Rehabilitation Center sa rehiyon para man sa mga Bicolanong bot magbagong buhay matapos na malugbok sa ipinagpapangalan na bulong. Sa ngunyan, ang mga probinsya kan Catanduanes, Asinsor Sukon, ang nangingin na probinsya na konsahin 4 na barangay na sana ang naipa drug lead. Ninudidig di palagos naman na ipinagsasagibong monitoring as in pagpapautob min mga anti-illegal operations as in campaigns para nagustaman na maging drug cleared region ang Kabikulan. Yan naman tabi karon ng Philip sa tuyang dugang na bareda gikan sa lado lokal Uyaman sa Indong Kabarkada Karonda. Jonathan Oliva reporting. Salamat Karondang Atan sa mga heras mong informasyon. Ali dyan sa luwas. Ipapahinanyog man niya itong manunungod baga sa nangyaring press conference and connection ka na search for Miss Iriga, Miss Rinconada sinman Miss Bicol Tourism na pinagasagibo Kasubanggi naghaling Iriga City Park pasiring dyan sa MCM Restaurant. Bali 17 pong kandidata na magraralaban sa sinambit ng beauty pageant. Man ang mga naging portion ka na question and answer portion duman sa mga kandidata na pinag-presentar sa mga miyembros ka na media Kasubanggi. Good evening po to everyone. I'm Philip Barrera from PNDCGI. Ang tanong ko po kung paano magiging resilient at magiging extraordinary kayo dito sa contest na ito. Anyone of you will answer that question. So, good evening everybody. Good evening, sir. So, the question was that how to we express or to manifest the tagline of the Miss Iriga Search for Miss Iriga 2024, which is resilient and extraordinary. Well, in life, we're always faced with problems and trials, and it's very normal. It's always part of life, and not every single person here is exempted to that.
So through these trials that come upon our life, it's through this that we become resilient, we become strong, because it is through our problems and mistakes that we can get a lesson from it. And our character is tested by that. And we know that every individual is unique and we have a different set of experiences, mistakes, and also plans. And with that, that makes us extraordinary. So as I have said earlier in my closed door interview, I've already been in this industry for quite some time now. And I have fair share of wins and losses in this field. And even in the life that God has intended me to be. And through these things, it pushes me to be the resilient and extraordinary woman that I am becoming. Thank you. Yan na parte sa naka na saro sa naging kahaputan ko duman sa mga kandidata kan Miss Iriga, Miss Rinconada, Miss Bicol Tourism 2024. Sabi nga ni kaya na ano ba pong mga kandidata, hababa man. Naglalaog na dyan so individual differences na sinasabi. May maputi, may maitom, may tatuan, may pango, may halangkaw ang dungo, may nagayon sana dahilan sa make-up, nalangkawan iba ta grabe ang taas kan high heels. Yan po ang mga makonsuelong porsyon dapit sa mga beauty pageant or beauty contest na sa kuyang nadadalan, pero para sa kuya personal mas gusto ko sa babae itong daing gayong makeup o kaya mayong makeup pero magayon kaysa man an iba karoon ng mga artista na sigan paritoke pati hawak ang ani isa ng gumayon sinda tapos manggana sa mga arog kayong contest dapat so natural sa nang kagayunan na dahi pigpapara hero an sa tuyang hawak. Baga simple sana bakong arog kan iba na simple sana nga pero rock. Kundi duman sa 17 pong kandidata na maralaban-laban digdi sa search for Miss Iriga, Miss Bicol Tourism and Miss Rinconada, talagang halos mga talentuman o talented may itinatagong mga dunong. Hindi sabi nga ni kan Secretary to the Mayor si Jor-El Kaayaw na importante nga digdian karakter kan sarong tao. Bakong igo bagang kasabihan na beauty is useless, character is the best. Aanuhon mo man ngayon grabing gayon kung an ugali kumbaga naiiba an masakit dyan kung minsan naniba pating mga kababayan niya to kailan sa sobrang dunong, sobrang gayon. Ang masakit nagiging mal-edukado na lugod. Yan ang makasuya baga ko na ang karakter dahil na nagtutugma duman sa makatawong karakter.
Ate Glenn, maray ko inita perming character city. Ate Glenn, pasok. Aba na. Karon daw Philip, maray na pagkaaga siya rin man sa mga nagantabay sa tuya. Sabi nga ni Kayan, simplicity is beauty. Talagang tama itong sinabi mo na mas magayon, hilingon ang mga kadaragahan o mga kababaihan na di masyadong koloretes sa indang lalawgon. Pero kinakaipuhan, para mo anaron ka ining mga beauty pageant, dahil man pwede talaga itong waranin makeup, waranin na pagpagayon na gibuhon. Itong natural na gayon, pag nagkakigwa ng makeup, igwa ka itong mas minagayon, igwa man ka itong mas magayon pag warang makeup, pag igwa ng makeup, nag-iiba nitsura. So, depende na lang kung paano dadarahon kan sarong kandidatan sa iyang sadiri para iyuan manggana sa araw kayong mga contest. Ang tabayanan ta garo magkakaikuanin duwang magkasuway na aktibidad. Kasubangin nakaigwakan na media or public presentation, and then itong press con kung saan siyempre dakol sinagatindir na pag-iriba sa media, maski itong yaon sa social media. And sa Petsa 9, kung di ako napapasala, karon dang Philip talent competition. Medyo kaya mahaloy-haloy baga ang talent competition, kaya dapat sa naman talaga na separate itong banggikan na presentasyon. Halimbawa na lang, ang sarong kandidata, mga 3 minutes, ang sa iyang kuya na iso-showcase na talent. Sa desyateng official candidates, pira nagabos yan na makukonsumong oras. Kaya dapat talaga separate itong talent competition, and then ang coronation night sa Petsa 11 gigibuhon. Ining search for Miss Iriga Rinconada and Bicol Tourism, ini ang pinaka-highlight ngunyan kan selebrasyon kan City Pintakasi. Kung ano man itong iba pang mga event kan local government of Iriga sa pamamayo ni Mayor Rex Oliva, sa tuyaya na maaraman, pero ang pinakasigurado na ining search for Miss Iriga sa Petsa 11 na ang coronation night kayan. Bueno, sa iba pang informasyon karon nag Philip and mga tugang, congratulations sa Nabwa Municipal Police Station. Haros pala na bulan-bulan sindan nagiging number 1, rank number 1, digdi baga sa pinag-aapod na Unit Performance Evaluation Rating. Kung saan pinagtataw ini kan liderato kan Police Provincial Office. And bunya na Abril, o kan nakaaging Abril, liwat sinda nakasungkit kan rank 1, pagiging rank 1 sa Unit Performance Evaluation. Nagkaigwanin rating na 94.660%. So congratulations sa liderato yan ni Police Lieutenant Colonel Jan King Kalipay, ang Chief of Police kan Nabwa MPS. Sa sa nakakapagpadagdag kan rating karundang Philip, apwera duman sa public community relations, mga events, mahalangkawan sa indang rating pagabot po sa paglaban sa illegal drugs. So arang taman ang Nabwa aktibo sa kampanya ninda laban sa illegal na droga. So sa ini sa nakakontribute para mamantenir ninda ang pagiging rank number 1 bulan-bulan sa Unit Performance Evaluation kan Kamsur PPO. Lugod ay ini magbago, and syempre duman sa iba ng mga police station yaw ng paghinguha na masungkit ba ninda ang pagiging rank 1, depende na yan kung ano man ang sindang mga programa. And iba pag informasyon, karon na Philip and mga tugang dyan kita sa Albay. Dakol kaya ang bareta man dyan sa Albay. Sabi digdi, gigibuhon sa Giraray, ining pinag-aapod na Oroan Bicol Musical, duman ini sa Tabaco Campus, ining BU, Tabaco Campus Gymnasium, alas 6 min pagkabanggi at tiyan. Kung magiramduman sa nakaaging Mayo Jess, enot na pinagpahilingan obra sa ibalong Centrum for Recreation, duman ini sa Barangay Vitano, Legazpi City, kung sa indakul ang mga positibong feedback ang pinaghiras kan mga enot na naghiriling kan palabas sigon sa organizer. Sa saro sa mga
sa sarong may kabagang oras na palabas, magagayo na kanta o musika ang madadangog na mas magpapatutuo kan sa tuyang Bicolanong pagtubod asin pangreliyon. Igwang abilabling ticket na pagpapabakal sa venue kan palabas asin sa mga mawot na magbakal kan souvenirs asin ceramic products kan TV Albay abilable ini dyan po sa venue. Kaya sa Giraray at siya na po ining pagkabanggi, nag-imbitar, naghahagad suporta si Reverend Father Joseph Salando sa Gabos. So yan po ang aktibidad, nagigibon po at siya itong pagkabanggi. And mas nga ni Huruharayuta, Ano yan, Ate Glenn? May nagkaribok. Garo na yung binsido. Tanuruan ka sa TV. Ano sa tabako gigibuhon? Pati ako na ako yan, nakilagan. Abaana. Bueno, arin mo itong pinagtataram niya to. So, ining aktibidad din na uruan, Bicol Musical, at siya na po ining pagkabanggi, duman sa mahilig magdalan sa mga araw kaya na klase po kanda dalanon. And maski nga ni Medjara yung unta, inibag ang kapiyastahan dyan sa uruan sa TV, ginigibo ni Agosto. May bagan mga preparasyon ngunyan. Sa Peña Farm sa piyesta nga dyan sa Naga, may mga preparasyon na tulos ngunyan na panahon. Kaya garon niya ako amay na ako yan, naghihiriroan mga nanununggan pag-abot sa mga aktibidades sa indang kanya-kanyang lugar. So yan muna Karondang Philip, sa tuyang informasyon, balik kita at yan sa iba pang bareta. Glenda Capalos Biaris, reporting. Sa mga heras mong informasyon, kapit sa sarong okasyon dyan po sa probinsya kan Albay na okasyon nakasentro sa Huruan pero isa sa gibo dyan sa Tabaco City. Dapat ko takayan dyan na lang sa TV Albay na yaon dyan ang Huruan. The city government of Iriga had the honor of hosting Assistant Secretary Santiago Slim, the administrator of the Cooperative Development Authority. He was warmly received by Mayor Rick C. Oliva, Vice Mayor Edsel Dimaiwat, Executive Secretary Jor L. Kaayaw, along with our dedicated department heads and office leaders. Joining Asik Lim were Ms. Ruma E. Belano, Cooperative Development Specialist 2, and Engineer Salde Bermejo, CDE R5 Assistant Regional Director. Together, they discussed the future of cooperative development in Iriga, particularly the CDA programs that can be integrated into the Ariba Camp. This visit underscores our commitment to fostering cooperation and collaboration between the city government and the CDA to promote cooperative development within our community. Karondang Eman, pasok. Salamat, Karondang Kuya Philip. Good morning. Siringan sa mga parantabay ka na programa. Digdi sa Santa Teresita, Iriga City, kan kasudma, sarong harungan na nilaugan kan dayong lalaki. Sa pareta magagikan sa Iriga City Police Station, kasudma Mayo 16, 2024, alas 5:20 ng tagahapon. Diyan Karondang Kuya Philip sa Zona 5 Barangay Santa Teresita, Iriga City, na investigasyon kan mga otoridad sa nasambitan na oras asin lugar ang suspect na sarong lalaki ini, 27 anyos, may agom, asin residente kan Zona 3, Spanish Street, Barangay Concepcion, Pequeña, Naga City,
Sa ngunyan nakakulong na ini diyan sa Iriga City Police Station matapos na madakop sa akto o caught in the act na naglaog sa harong kan biktima na sarong na construction worker ang mga pulis kaya day pigpapangaranan pati kung si isa yan biktima. Saro ining construction worker residente kan Zona 5 Barangay Santa Teresita Iriga City. Diantras na paglaog da kay ni duman sa harong kan biktima kinuha itong Oppo A7 na nagkakantidad nin 10,990 pesos na nasa ibabaw kan na dining table. Mientras na kan madakop kan mismong biktima ang suspect, kinuaman tulos itong cellphone as in ang biktima tulos na nag-upload ng barangay tanod. Tapos itong suspect na taganaga na-arestar kan mga barangay tanod kan Santa Teresita as in dinaratulo sa Iriga City Police Station para po sa magkakanigong disposisyon. And sa iba pa kitang barata karamdam Kuya Philip, condolence sa pamilya kan sarong estudyante sarong estudyante sa Camarines Sur Polytechnic College maggigibo da ini karamdam Kuya Philip nin group project ang gigibuhon mapasiring duman sa balatan. And sa report kan mga otoridad kan kasod maman dyan sa Banwan kan Balatan alas 10 nin pagkaaga dyan sa Zona 4, Barangay Kabanbanan, Balatan, Camarines Sur. Mientras naan sarong jeepney, mamaneho ni Manuel Nagales Lagrima, 59 anyos ini, may agong driver. Residente ka na Zona 1, Barangay Tandaay, Nabuacam Sur. Da-drive itong sarong jeep. And pag-abot kani sa lugar, nawaran dahil ng treno. As in, buminangga, duman sa riprap. As in tuminagilid karamdang Kuya Philip. And sinasabi na sarong lalaki pangaranan na si Francis Roy B. Buhain, first year college student dyan sa Kamsur Polytechnic College and binawian kan buhay. Nagadan ini and dinarapaman duman sa Bicol Medical Center sa Syudad Canaga alagad deklaradong dead on arrival ka na doktor. Iyan ang panibagong insidente baganin road crash dyan sa Banwan kan Balatan. Kaya likay-likay siguro sa mga nagmamaneho, i-check muna ang preno, importanteng maray. At pag mga siring kani, may mga dadadan niya na buhay. Agala po rin si Manabwa, ang nasambitan na lalaki karonda na Kuya Philip. Si Francis Roy B. Buhain, gaya condolence sa pamilya, kan nasambitan na estudyante. Pero tabi na pasahero karondang eman ka na jeep. Tama din? Pero tabi na pasahero. Paano karundang Kuya Philip na hiling ko duman sa retrato garo day mababa sa 20 ta mga estudyante ini hali sa Nabwa mapasiring sa Balatan paguna ko ngani duman sa picture garo nga ko ma-swimming ito pala may nagpaabot nin impormasyon sa kuya garo magiduning group project and ito nga ni pag-abot sa insidente o pag-abot sa pinangyarihan kan insidente bigyang nawalan ng preno so jeep kaya binunggo duman sa so Barandilla as in duman na nagtagilid itong jeep. And sa inatangod dyan sa Banwan ka na Balatan? Sa may sa porsyon ka na Barangay Kabanbanan Harani, duman sa harong ni Karandang Timo, Ullorca, kayo nga ni Anna nag-send ni no picture sa Saduya duman sa GC. Sa Urinutan baga kayan may mga bangina? Iyo man ang itong dyan, may delikadong portion dyan, itong pabulusok baga tapos biglang patukad na naman. Pero itong may spillway, duman sigurong parte nangyari dito lang mailadawan so eksaktong lugar. Pero ang sabi kan PNP Blatter report, sa portion kan Barangay Kabanbanan sa Zona 4, nawaran nin preno itong jeep, kaya puminangga duman sa riprap asin na nagtagilid. And may nagpaabot sa kuya ni informasyon, day ko lang makumpirmar pa, na inimpalan na lalaki, siguro daiman ko ini madadanyaran kan buhay karon kan Kuya Philip. Kaya lang, kan maaraman niya na nawaran na nin preno sa jeep, tuminagbang ini, tuminalunduman sa jeep. And siguro, duman medyo narugado siya, ta syempre, garo makaskas sa jeep, nadanyaran lugudan sa iyang buhay. Napasala, so bagsak? Iyo, baka siguro.
grabing katarantahan. Siguro nagpupurahawan na sa mga estudyante, ta syempre mga estudyante ini, kan maraman garon na mayo ng pareno sa jeep, ang mga taranta na nagkukurahawan na, akukurahawan na, and ining ginipo kan sarong biktima, tuminagbang ining, tuminalon sa jeep, kaya binawian siya kan buhay. Kaya pag siring ganyan, importanteng maray i-check ang preno, asin ang anong manaparte kan lulunadan, niyan taras na Pero, sa lado man kan iskulahan, siguro, may mansindang panimbagan, karon daw Kuya Philip. Ninhuli ta ini, luwas man sa iskulahan, and apara na lang kung isinugusindahan na pagpasiring nga kamaduman, mag-ibonin na project, arugaya. Kaya pag mga siring kaning mga isyu, lalong-lalo na sa iskulahan, likay, ang mga iskulahan, kung minsan, kahit po anong paning sharing consent, at siyempre, pag mga siring kaning insidente, nadadamay, maski pa paano, ang iskulahan. Kaya para nga magiging group project, nagpasiring pa duman sa balatan. Kaya ni babaga may waiver na pinipirmahan. Iyo man ang gad. And sa parte kani, garo magibonin na group project duman sa sarong kaklase sa balatan, di ko lang ara, mayo pa man pahayag ang Camarines Sur Polytechnic College, sana sambita na insidente dyan sa Banwaan ka na balatan. Na yung, Sabi kaya, karondang eman, luma naman subuot sa jeep. iyo man ang gad. Ang sabi ni Karondang Kim Junio Llorca, panahon na nga para itong modernization program baga sa Dukan Jeepney. At kapag mga siring kaya kaning may kalumaan na, may mga pagkakataon talagang nagbibigay naman sa pirang parte kan lulunadan. Kaya araw kaning biglang nawaranin preno. Siguro pabulusok talaga, kaya tinutungtungan na garo sa preno, dahil na mapakanta, nawara na pala ng preno. Maray ko naarog kan istorya kan mga tugang nyatong itom na daw nga magburot-butan mayo sa bulsa ko supreno. Na pangyayari. Kaya siguro siguro sa mga sa aga pati, kadakol na naman siguro mga mapabalatan, 12 oras ang down out, hindi sa impunada. Ligay-ligay na lang sa mga mabiyahe kung sa ibang kamupado man, permi dapat na mag-ingat. So yan na muna ang sakuyang dagdag na informasyon sa aga, run out sa Imperong Rinconada area po alas 6 aga hanggang alas 5 rin paghapon. 12 oras yan, hindi sa Rinconada area, sabi po kan Casoreco 3. Digdig sa location, si Eman Lumapag, Bakili po. Karondang Eman, sa imong mga heras na informasyon, dapit sa nangyari pong aksidente sa bihikulo dyan sa Kabanbanan, sa Banwaan, kan Balatan, Camarines Sur. Kaya talagang pag-abot dyan sa mga bagay pong yan, ingat-ingat ang mga driver pa siguro. Lalong-lalo na sa preno ka na bihikulo. Kadakol po nin mga insidente na nangyayaring arog kaya. Ito nga ni, nagarumdumang ko dyan sa Banwaan ka na Baaw, igwa man nangyaring aksidente dyan sa jeep. Na mismong driver si Consyal Ben Blanquera kan Banwanin Baaw, ninong pa. May binawian manin buhay nawaran manin preno. So jeep dyan sa Banwaan ka na Baaw kan mga nagtalikod na panahon. So triste pati ikakasal itong iba duman na nakasakay sa nangyaring aksidente. Hoy, good morning man palan kay Miss Ella dyan po sa Niño Jesus sa Banwaan ka na Batu, Camarines Sur. Kay Etchet Chavez. And siyempre sa gabos po mga taga Banwaan ka na Batu. Kumusta na kay Vice Mayor Vic Ramos. Dali naman ang Pentakasi dyan po sa Banwaan ka na Batu. Itong foundation anniversary.
Naro kadakol dyan ang mga activities man na pinagsasagibo na local government units. Lalong-lalo na nagpapakitang gilas na si Mayor Junjun Surilla sa pagkakabelta kay ni bilang alkalde kan Banwaan na Batu. Pansit Batu. Graduar dyan sa San Isidro Elementary School, digdi po sa siyudad kan Iriga. Magkakaigwanan na 13th Grand Alumni Homecoming dyan mismo sa San Isidro Iriga City Covered Court. Binyo dyan sa San Isidro Elementary School. Mapunan programa alas 2 na pagkahapon. Host iyo batch 1974. Kaya sa iba nagpipreparar na gawa na nga ng mga ihaw na ihahanda sa lamisa. Saka kung ano-ano pang mga pwedeng madarakan mga naggraduar sa elementarya dyan po sa naunang bita ng eskwelahan digdi sa siyudad kan Iriga. Hoy, good morning man sa UNEP High School Batch 87. Ready, magparamdam ka. Karondang bani, pasok. Salamat tabi Karondang Philip. Good morning sa imo. Good morning sa mga paraan tabay kan sa imong programa. Nagluwas na itong traffic accident diyan tabi sa may partisan Balatan Camarines Sur. May informasyon na tabi Karondang Philip on sa in nag-transpire iniyo o nangyari iniyo bandang alas 10 pagkaaga duman sa Zona 4, Barangay Kabanbanan, Balatan, Camarines Sur. So, okay. Igan bagadigdiyo tabi Ronda Philip, nangyari ini duman sa Zona 4, Barangay Kabanbanan, Balatan, Camarines Sur. Kung sa miyantas na ang bihikulo nagmamaneho kan sarang Manuel Nagales y Lagrimas 59 anyos ang edad kay niyo sarong driver as in residente kan Zone 1 Barangay Pandaay na Bua Camarines Sur driver kan PUV Isuzu Jeepney na may plate number EBA 865 na miyantas na iniyo pasiring dyan sa may partikan Balatan Camarines Sur halik sabi sa Banwaan kan Nabwa asin pag-abot sa lugar kan insidente nawaran yung preno ang nasambitan ng jeep dahilan para magsurusigsag iniduman sa may riprap sabi sa nasambitan na lugar hasta sa ansarong nagresulta dahil mga pasahero ka iniyo ang sapar ni mga manlain-lain na mga kukulog lawas asin pinagdala diyan tabi sa Tancholing Hospital, Iriga City for medical treatment tabi Karanda Philip. And kung ako napapasala, ini si nangyaring aksidente kan nakaaning aldaw na subot may nagresulta sa pagkakagadan kan sarong estudyante tabi dyan sa sarang eskwelahan digdi po sa Rinconada area. And sa Rupa, digdi sa may parte kan siyudad kan Iriga, dagos naman na naarestar digdi po sa siyudad kan Iriga ang pinagsasabing suspetsado mga idong para habon digdi po sa may siyudad kan Iriga kan saying alas 5:20 na pagkahapon yan tabi sa Zone 5 Barangay Santa Teresita, Iriga City sa initial na investigasyon kan Iriga City Police Station ang suspect na sarong 27 anyos na lalaki residente kan Zona 3 Paris Street Barangay Concepcion, Pequeño Naga City
nadakop sa akto yan sa ini medyo may kadudadudang hiro as in nadakop sa akto na naglaog sa sarong sa harong kan biktimang 40 anyos ang edad, construction worker, residente Canton 5, Barangay Santa Teresita, Iriga City. So ang suspect and nakuanan yung sarong unit kan mobile phone Oppo A7 na nagkakantidad 10,990 pesos. Hindi nakabugsak may sa ibabaw kan dining table. Ito na nga nito akan and Nagpapara putol-putol ka baga karondang bani? Iyo, yang kaya ako digdi sa laog kan sa kuyang hawla. Hello? Go ahead. Ang suspect and pinag-turn over sa nag-responding barangay Tanod kan barangay Santa Teresita dyan sabi sa may siyudad kan Iriga as in pinagdara dyan sa Iriga City Police Station kaiba itong pinaghabon niya na unit ni cellphone sabi karon da Philip. So sa ngunyan ini nakakustodiya na dyan po sa Iriga City Police Station para sa magkanigong disposisyon. Nagdayo pa pala digdi sa siyudad kan Iriga tangani sa nang maghabon. Iyo, naga inyo and digdi po sabi sa siyudad kan Iriga panapili nga na dumanan para lang manghabon ng sarong cellphone. Okay, so ang iba pa niya itong mga bareta siguro sa atyan sa ko yung pagwelta. Para Pientras, back to you. Mga bani sa mga heras mong informasyon naghali sa aksidente sa Balatan nakaabot sa siyudad yan Iriga tapit duman sa sarong Paraabon na nakaabot man dyan sa barangay Santa Teresita ng habunin cellphone ang sarong Taganaga. Kaya mayo nang mahabunan duman sa siyudad Kannaga. Kaya digdi na sa Iriga nagpapasimple. Kundian kadimalasan niya ta nadakop siya. Ipinipirit man ni Camarines Representative El Rebella Fuerte ang kalagaan ka na o na mapagayon ang mga library as in man reading center sa nasyon arog na sanakan mga book rooms sa basic education as in man tertiary schools. Nagpasar na sarong resolution sa Villafuerte kay bahan ana kapwa kay ni mga Bicolano na sinda Camarines Representatives Miguel Lois Villafuerte, Chu Yushi, Anthony Horibata, as in man Bicol Saro Party List na iyo si Representative Brian Raymond Yamsuan para sa paggamit ka na electronically operated library systems sa nasyon. Ang House Bill 3687 iyo na may objeto na magpatindog ni na Division of Library Media Services sa Bureau of Elementary Education as in man Secondary Education kan Department of Education, DepEd, as in man Bureau of Higher Education. Ang mga bureau iyon na pinagsugo na makipagtabangan sa man iba-ibang stakeholder sa pagbilog ka na curriculum-based instructional activities para sa mga estudyante. Nganing mapahiwas ang mga impormasyon na magagamit kan mga estudyante as in man mga paratuklo. Ana House Bill 1798 iyon nagmamaot na imendaran ang Republic Act 7743 as in ilaog ana pinakabagong computer as in electronic library technology
Ang Republic Act 7743 lay na nagpatindog kan mga pampublikong library sa mga barangay. Nakapalaman man sa resolution ang pagpapagayon kan mga reading center facility sa paagi kan pagbubugtak dumani na kompletong standard set kan mga libro, e-books, online research resources asin iba pang arog kaining bagay. Mientras ng House Bill 3687, iyon planong magbugtak ng Division of Library Media Services sa BEE, BAS, asin man na DepEd, Danganman, and Bureau of Higher Education. Ang Resolution Division, iyon nagmamauot na makapagtao ni na marhay na impormasyon asin giya sa mga elementary, secondary, asin man tertiary school library, media specialist, teachers, asin man school administrators, tanganing mainganyo ang mga ini na pagayunon, ang educational programs, trainingon ang mga library personnel, susugon ang paggamit kan makabagong teknolohiya, asin padakulon ang mga materyales sa library. Dahil lang po umagin library. Kung minsan ang library ginagamit kan iba na nag-uuro-irelusyonan ka mga pasimple kito pagbasa. Hindi maray na yan nakatutok sa pag-adal ang iba. Yawan iba bako naman pag-adal. Iba palibre sa harong, tanganing nga akong day magparahugas, day magparasapna, day magparasighid. Hindi na lang ako sa library. Magtaga basa-basa. Tapos kung yaon man su inspirasyon, di nagray na ngun. Inspirado ang pagbabasa. Pero ngunyan, bako na pong usong gayon, mga arog kayan. Ano ba? Diyan na lang sa cellphone, basta may internet. Pero antes po kita magpadarugos kanso to yung programa. Nagsasarabit kita kan library yan. Nagkakapira mo ng mga pagirumdom. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Healing para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na!
Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon, masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, maghiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yiling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yiling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yiling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy ng guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yiling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Arma from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng Yiling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon, so nakita ko sa internet yung Yiling. Nagpapasalamat ako sa Yiling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yiling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yiling. Sarap na ng tulog ko. Kaya ninintain ko na ang Yiling. Yiling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yiling ang kailangan. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo, ayaw mo na maulit yung nahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku, Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang Kidney Care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom
ko ang Kidney Care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang Kidney Care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care. Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga-saan po tayo? Ako si Winnie Dimayuga, napakahilig sa mga alat. Ako nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas. Above normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Sa isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal lang ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod minsan sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa nito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumaas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care?
Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care! You care? We care! Kidney Care! Bueno, balik po kita rin sa tuyang programa. Iguan na kitang 10 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Kita na pagparahaluyon ta naghahalat na naman si Karondang Atan. Karondang Atan, pasok. Good morning again. Sa kabos na maparantabaykan sa imong programa Karondang Philip Guyaman. Ito yung dugang na bareta informasyon sa lado lokal. Ipinagpaluwas na kan Catanduanes Provincial Police Office o ang KATPO. Sinman Philippine Coast Guard PCG sa provincial government kan Catanduanes an update manod sa UFO debris kan Chinese rocket, Chinese vessels na hiling duman sa sarong isla kan probinsya kan sarong aldaong niya na bulan na hiling kan sarong parasiraan sarong unidentified floating object sa may parte kan barangay Dariao, Karamuran na naglalataw-lataw sa kadagatan tulos naman ining ipinadala sa kustodiya kan Naval Intelligence and Security Group Southern Luzon na iyon naman ang magpapadara sa Maritime and Information Research and Development Center para iserarom sa mga ararom na eksaminasyon na hiling man ang Chinese vessel na nahiling sa kadagatan harni sa Viga, Catanduanes. Asin ang nagpadara na ning notice to maritime stations kan mga nakalis na semana bilang pagpreparar sa posibleng pagbagsak kan debris halis rocket launch na ipinalupad kan China kan Marso. Mientras tanto, pinagsiguro naman kan mga otoridad na preparado sila sa ano man ang mangyayari, partikularmente prioridad nindang maprotehiran ang sindang teritoryo sa mga mapanabosong grupo asin man individual. Para mientras, yan na muna tabi karon ng Pilipan sa tuyong lugang na informasyon. Ini man ang sindang kabarkada Karonda, Jonathan Oliva reporting. Salamat Karondang Atan sa mga heras mong informasyon. Balik dyan sa luwas. Hoy, kumusta man pala dyan sa mga parantabay niya to? Dyan po sa Banuan, Kanabuhi, Camarinesur. Dating Alkalde Margie Moran Aguinillo. Kagawad Dr. Bilya Zantoa Nonato asinman ki Dr. Ramon Nonato. Yan man sa Barangay de la Fe ki Conchal Marlon Tabalde. Asinman ki dating Alkalde Jones Belsa. Kumusta man ki Mayor Rela Coste kan sinambit ng Banwaan. Siring man sa Seyang Bilog na Pamilya. Sa Barangay Lourdes ki punong Barangay Ralph Lacoste. O sa Masbate City, makukuaman sa City Hall Grounds, Barangay Kalipay, Masbate City ngunyan ang mga lokal na produkto kan lugar para sa kadiwa ng Pangulo. Nakisumaro man sa aktibidad ang mga saradit na mga parauma sina saradit man na negosyante para makapag-alok sa mga parabakal nin sari-saring tabas pang ani o presko pa asin iba pang lokal na produkto pera digdi may piga-alok man na libreng vegetable seedlings ana local government unit kana Masbate City
asinman City Agriculture Office. Ako daw nagngangalasman dyan sa Masbati o sa probinsya kan na Masbati. Ako sanang sa Masbati City kundi magin sa Catanduanes. Kadakol na mga mihoras na ipinagtatauan na national government pati na ang Department of Agriculture, samantalang mga kadagatan. Dikit man lang ang tanuman. Maray pa niya ako ang Catanduanes sa Kamasbati. Grabe ang itinataong ayuda kan sa tuyang gobyerno para sa pagtatanom. Kumbaga, padabaan mga probinsyang yan, digdi po sa riyon ka na Bicol. Dilugod sa Camarines Sur sa probinsya kan Albay. Pero kulang ang ipinagduduhol na mga programa kan Department of Agriculture, samantalang digdi po ang mga mahihiwas na uma. Kaya maray pa niya ako dyan sa Masbati City asinman probinsya kan Catanduanes ta dakul na ayuda na ipinagtataw kan national government para sa mga paratanom asinman ang itinataw kan Department of Agriculture. Kundi kung ngunyan pong panahon magparataonin mga pantanom ang Department of Agriculture and national government sa mga paraoma baka magkaturutong sana yan. Sayang kan ipinagtataong mga banhi tapos mga pantanom na nyug itong aning mga Coco Giant na ipinagtao kan Philippine Coconut Authority. So ibabaga natututong na. Kaya ako garo sala so pananaw kan Philippine Coconut Authority na magtanom ngunya ng mga panahon na grabe an init. Pati nga ni doot nagkakaturutong na ana batag nagpupurulok na nagyiyerelo na ana dahon dahilan sa sobrang init kan panahon. Antilog na rinconada, nakatutok na, kipilit para sena. Saka pati ang tao nagkakaturtong nan kublit. Basta udto na. Kaya pagarumdum niya to sa tuyang mga kababayan na day nang munang gayo magpara biyahin ni na harayo. Maray itong mga yaon sa auto, ining mga sa four wheels na aircon tapos magagayon ang lunadan. Pero itong mga nakamotor sana tapos itong mga nagtatrabahong yaon sa outdoor, dyan po ang problema. Pag abot pasanakan oras na alas 9, grabe na po ang harasas, init kan sa tuyang panahon. Kung mayo kita na mga pananggalang, sabi nga ni kayan sa tuyang lawas, mamamatian ta na sanit ka na grabing init. And then iba man mga pilosopo baga, kan panahon nga ni ngaya sa mga eskwela ka ito pag day nagtutultol pigbabalad pa ngunyan daw yan baladon kundi yan magka-tirigmaok an iba kung may mga helang pati yan ay delikado. Kaya nga niyan pa-eskwela ngunyan hanggang alas 10 na sananin pagkaaga pun alas 6. Tapos half day pa ang mga pa-eskwela sa mga pampublikong eskwelahan. Kaya kadakol po kan mga nag-aarang na sana ngayon mag-urana. Grabe na ngayon kastigo sa satuya ngunya ng mga panahon. Ayaw na po ini na epekto ka na pagbabago ka na klima.
bagay kan mga panahon igwa man na tig-init kayto na namamatian kita pero bako man arog kay ni. Saka gibo kaya kan tao an iba. Pigpaparaparalod ang mga puunin na kahoy. Kumbaga, mayo na lamang pong nakakalimpoy sa ibang lugar, digdi sa tuyang lugar. Tamagyan ka nga ni sa mga kanyugan, sa mga kadlagan, kung dakol pa man ang mga punin kahoy, maprisko man ang lugar. Kumpara digdi sa kasentruhan, na garo na kita pigtututong, lalong-lalo na kunyaon dyan sa tahaw kan tinampo nagbabiyahe kita. Kung sa tuyang lunadan, open, nakamotor sana o nakabisikleta, nagsasabay suganot sa kainit. Luwas kayan, grabe ang sanit na mamamatean kan sa tuya pong kublit. Hoy, kumusta man sa mga pag-iriba kong lay minister dyan po sa Santiago, digdi po siyudad kan Iriga, sa Our Lady of Miraculous Medal Pares. Siyempre sa kabus pong mga taga-barangay Santiago. Sa grupo ka na Setoda, saka ki Reverend Father Juben Buboy Abanyo, na kura paroko ka na Our Lady of Miraculous Medal Pares. Kumusta man ki Reverend Father Dan Aguilar, kura paroko man kan Our Lady of Fatima Pares and Shrine. Saka dyan sa Banwaan ka na Baaw, ki retiradong padi, Father Cesar Bungon. Kuya, igo pala ni na deskwento karaban ngunya na dyan sa San Jose, sa Banwaan ka na Baaw, Camarines Sur. Yan, connection po yan ka na sa indang nagdadangadang na kapiestahan sa maabot na Domingo, Mayo 19. Nakol na mga aktibidades na pinagsasagibo dyan sa paagi ni Punong Barangay Nini Ablan, katuwang ang gobernador kan probinsya ng Camarines Sur, asin man si Vice Governor Sal Portuno Jr., Mayor Jeep Beseño, asin ang Department of Trade and Industry. Kaya ang pangapudan ni Punong Barangay Nini Ablan kana Barangay San Jose Baaw, makikooperar sa iyang mga konstituentes anuman ang mga aktibidades kana sa iya pong barangay, lalong-lalo na digdi sa mga pa-contest ining pinagsasabi niyang 4M. Kami malinig, magayon, maamot, mapreskong lugar. Manggagarana, makakakuha po nin 7,000 pesos ang first prize. Ang second prize, iguanin 5,000 pesos, asin ang third prize, 3,000 pesos. Igwa pa man na mga consolation prize na itatao sa mga day manggagarana. Tig-a 10,000 pesos. Commission on Election po digdi sa siyudad kan Iriga. Sa
paagi ni Attorney Cinderella Pereras Lozano, ang COMELEC Election Officer, nangangapudan duman sa mga day parehistradong botante na nagpapadagos puan sa indang satellite registration sa manlain-lain na barangay kana syudad nin Iriga. Kaya duman sa mga day parehistrado, magpasiring sa nakamo sa mga barangay na pinagkukonduktahan kan satellite registration kan Commission on Election digdi po sa syudad kan Iriga. Man ki Nilda Salcedo, ki Kuya Hermes man ki Naitar Singh. Siyempre ki pading Bon Midyado dyan po sa San Francisco digdi sa syudad kan Iriga. Nagngalas na sa naman na 26 anyos na lalaki hali duman sa nasyon kan Indonesia kan maaraman niyang arog niya pala na sarong lalaki na nagsagin-sagin bilang babae. Ang napakasalan niya, pambihira ini. Na bulgar an groom kan totoo niyang identity ni bride. Rosing aldaw matapos sindang ikasal. Sigon sa pahayag ni Eki, an lalaki na bisto niya si Adenda, an babae sa internet. Nagkaulay sagkod sa nagkamarhayan asin nagabot sa paghihilingan personal. Aminado man si Eki na nainganyo tulos siya ki Adinda sa enot pa sa nanindang paghihilingan. Nagkapirang beses na otroan paghihilingan kan duwa sagkod sa pinag-alok na ni Eki si Adinda na magpakasal. Aminado man si Eki na may narisa siyang nagkapirang mga kakaibang hiro ki Adenda arog na sanaka na pirming may takop na belo ang lalawgon. Alagad kun minsan iyo daiman siya naghuna. Nasaro palan ining lalaki. Didagdag pan dyan pagkakaigwa kainin na sarong boses na babae. Nagtugot man siya sa kasal o ining si Adinda pero habo man kaining iparehistruan sa indang pagpapakasal. Ang dahilan ta pag-upasan ng magadan subot an sa iyang ina sagkod sa pareho nindang napagkasunduan na itagoan sa indang kasal. Dawa nga ni arog kay ni matapos ang kasal an habo pa man na magtanggal ni Adenda kan takop kay ni sa lalawgon. Dawa nga ni si Eki nasanan sa iyang kahampang. Habo man subot kay ning makihalubilo sa pamilya sin mga parientes kana mister duman sa village. Mas lalo man na nagduda si Eki dahil puun kan ikasal sinda ni Adenda, iyo anday pasinda nagkakaiguanin honeymoon o pulot gata. Naiparte man ni Eki sa iyang sitwasyon sa pamilya sin nagdesisyon sindang imbestigaran ang background ni Adenda. Nakuha naman kan pamilya ni Eki magurang ni Adenda. Sinabi kan ama kay ni na daay manini nawawara arog kan sinabi kan aki. Ini paman ang nagbulgar na sarong lalaki si Adenda. Kan imbestigaran kan mga awtoridad nag-amin si Adenda sa ginibong panluloko. Panluloko ki Eki. Kaya ika kunwari. Sinabi niyang kwarta sa naman ang dahilan kung kaya niya naginibong magsagin-sagin bilang sarong babae. Kung nagahagad kaya subuot siya nin kwarta kay Eki, ang tinatawan man tulos siya kaini.
Ready kayo na, ika-ika. Bueno, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold Makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit pa siya. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang common and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin bang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development.
problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asing nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Programa. Wala kitang 37 minutos makalampas an alas 9 nin pagkaaga. Duman po sa mga mabiyahing unyan, mapasiring sa mga resort. Pagirumdom, ingat-ingat po kamo. Lalong-lalo na kung kadakol ka na sakay kan sarong bihikulo. Dapat chini-check up an bihikulo, an makina, an preno. Asin mga importanteng kaipuhan dyan sa sarong auto. Rekin automulag sana ito. Sa pasil manihuhon. Kung pamabasa na yan sa karita. Hindi yan problema man kung an karabaw nagwa-wild. Tangon niya ng mga panahon, grabe ang init. Minsan ang mga hayop man mainit ang mga pamayo. Lalong-lalo na itong mga may sungay. Tapos mga kamandagan. At mga halas ngunyan ay may isog. Sabot po gayud kan mga hayop. Kamu nga niyang tao kung minsan nagiging mainit ang pamayo sa sobrang init kan panahon. Kami pa daw ngayong mga hayop. Kundi sabi baga kan sensya, ngaya ang tao hali sa kabalang. Sabi man kan relihiyon, ang tao ba kung hali sa kabalang? Hali kiadan sa kakiiba. Kaya nagdakol ta may tentasyon. Para tintaran kaya ni Eva si Adan. Nagkakan-kangekan mansanas na inita, masiram.
naman so nagpuo na so tao na nagkasala, nadaranan ng tentasyon. Ang tentasyon pala nakakapadakol ng populasyon kung minsan. Ayota, garo man sa yan tukso. Mas makusog pang yan sa Bagyo ang tukso. Tuksong kanta. Amak mo mangkaan nakapalaman sa tuksong kanta. Kay rami ng winasak na tahanan. Tapos susumpayan pa itong kay rami ng pusong pinaluha. Sobra pa sa signal number 4. Grabe talaga ang bareta. Sabi tuluan na gadan duman sa nangyaring aksidente dyan sa Kabanbanan, sa Banwaan, Kanbalatan. Taro sa Namampalan. Lugadan, anom. Sinangyari sigun sa Bureau of Fire Protection, nagluksuan biktima sinada tugan pagtagilid kan pampasahirong jeep. Una ko sala subagsak na antugan pala. Nakapasar na sa second reading duman sa House of Representatives and House Bill number 9349 o Unproposed Absolute Divorce Act. Obheto kay ni na maparikas ang proseso kan annulment asin man matawanin pagkakataon na magpakasaliwat sa iba. Kontra kay ni ang simbahan Katoliko. Nagkakapira sa mga magiging grounds sa absolute divorce na psychological incapacity, irreconcilable differences, domestic o marital abuse. Kung saro sa mag-agum ang nagpa-sex reassignment, surgery o transition from one sex to another, ang paghihiwalay kan mag-agum sa laog nin 5 taon. Groundsman for legal separation sa Family Code of the Philippines na pwedeng makonsiderar sa Absolute Divorce Bill ang pangungulog o physical violence, abuse, addiction sa illegal na droga, habitual na pag-inom kan arak, marital infidelity as in abandonment. Kaya duman sa amiga kong pulis na magayon-gayon sige ang hugot tabi na yanin agum madali na maaprobaran palanta nasa second reading na ning Proposed Absolute Divorce Act. Duman sa mga pigpaparakol ganin agum na babae ay pinapadaba dahil tinataoan na tunay na pagkamuot. Maghalat-halat na lang kamo kayo ng Absolute Divorce Act. Tapos itong mga pigpaparakulgan, itong sabing battered wife. Kundian iba man ang kalalakian, pinagahalat itong dapat niya igwamanin lay para sa battered husband. Puro na sa nga kababaihan ang mga lay. Dapat niya ni igwamanin na lay para sa mga kalalakwihan. Minsan nadidinggoy man ang mga lalaki kan kapwa man sa na linalaki.
pag abot po digdi sa mga arog kaining lay dapit sa divorce na simbahan na Katoliko kontra sa mga arog kaya na bagay. Na may kasabihan man kaya na ang pinagsama ng Diyos ay hindi pwedeng paghiwalayin ng tao. Kung arog po kaya na medyo magulo ang kinaaban, sabi nga ni kayan minsan dahil man niya nautog ta kung grabe ng gulo kan mag-agum nadadamay na, so mga paryentes pati sa mga kaakian kung nag-aariglo sa barangay dahil na naaariglo, yaw na po dyan ang problema. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Ngunyan pati yung panahon kung minsan nagiging mainit ang pamayukan mag-agum ako sa ng babae pati ang lalaki kung pigpaparahanapan man ka na misis sila nga di income mo kaya sa na ngayon anak ko amo mister ay pangaday ka na mag-uli digdi sa harong Roman sana sa partido. Nag-uli ka pang yung ipagsusulit ka. Yan po ang depisil kung arog na kayo na buhay kan mag-agum. Talagang dayan mag-aharalaw yan. Pero may problemado si Mrs. Mayong gayong iniintriga si Mister. Di po pati sa Pilipinas pero may nga problema kan mag-agum an kadakla na nagtitios an kung paano mapapakarhay an buhay kan pamilya kausa kan kasakitan sa buhay kasakitan na makakuanin na tol-tol na trabaho. Kaya maray itong mga miyembros ka na Pantawid Pamilya Pilipino program nakakatawid ang pamilya. Paano mampalan itong mga miyembros ka na purpose. Nagkakapirispis na ang kamot, ang lawas, sa katatrabaho, iyo man giraray ang nakukuha. Iyo dati. Masakit po ang buhay digdi sa tuyang nasyon. Inamaan pa kita kan El Nino. Hoy kasubanggi dyan sa City Park. Duman sa presentation ka na search for Miss Iriga, Miss Ringkunada, sinman Miss Bicol Tourism. Ang nahiling kulang duman na konsyal si Considandre Abuniti, si Considaday, si Vice Mayor Edsel Di Maywat, tapos si Mayor Rex Uliba, saka si City Administrator Attorney Nonoy Wapirina. Dangan so iba pang mga local government unit heads kan manlain-lain na departamento. Ay na daw niya ako sa ibang konsyal kan Iriga. Bigpaparaapod kan MC Marayo man. Magburutwa lang yan pag haraninan pintakasi kan siyudad nin Iriga. Duman sa siyudad ka na Legazpi, nagduong na sa Legazpi City, ngunya na pagkaldaw ang Hanseatic Spirit Crew
ship na sarong international cruise ship na may lunad na sobra sa 250 na mga Germans, as in man 150 na Germans Filipino crew. Pinag-aasahan man na magdadara inini na positibong impact sa industriya kan turismo sa probinsya kan Albay. Di man na saro pong pagrumdom, ingatan talaga ang cellphone as in dai dapat maraot ang cellphone as in dai ka pwedeng ma-stress sa GCash mo. Reminder sa mga GCash user, kung naresanindo ang mga bagong update sa GCash na kaipuhan i-register ang sa indong cellphone, sunodon sana kaya kung ining latest picture kan app. Pag day siya ma-open sa ibang device, apera man sa cellphone na nakaregister sa app, nagngangalas man ang iba, takunta ano tamay nakabugtak na your account has been already used. Sa kadahilanan na nakaregister na ang GCash app mo sa cellphone na gamit mo. Kung duwaan na cellphone mo, pili kasananin na cellphone na always mong gamit sa transactions para less hassle. Mahiling man ang register this phone, once mag-login ka na sa account mo, kung ini maraot, kung maraot ang cellphone, as in kung feeling mo na pwede nang isurrender ang cellphone mo, unregister mo sana, tapos liwat mag-register, ikot-ikot sana ang show, register, unregistered, dahil mo man maggamit ang GCash mo kung mayong registered phone, kaya para sa security man ka na app mo, dahil mo iwawaraan na phone mo. Kung nasa public places ka, dahil mo tawanin chance na para buon na ma-snatch na phone mo. Always keep an eye in your valuable things, kaya kapag nawaraan na phone mo, sinday ka na kapag unregistered sa GCash mo, you need to go to the nearest Globe office or para less hassle submit. Tikit ka na lang sa GCash application mo, kaya ingatan mo ang phone mo na dahil mawara. Napaka-hassle talaga kung mangyayari yan. Mayo man kitang magiginibo kung updated picture ni GCash super gamit pa man. Pambihira ini. Problema nga ni kung mayo man lawgan GCash tapos sa cellphone mo hinabon pa. Arog kan istorya dyan sa Santa Teresita, digdi po siyudad kan Iriga, sarong Taganagan, nagdayo digdi sa Iriga, nagdayo sa sinambit ng barangay nang habonin cellphone. Kaya ingatan talaga ang cellphone. Pakusa ng maraot, kundi ingatan pa na mahabon. Angon yan, kadakol na kaya kan mga magnaan iba. So palan magnanakaw.
Pinagabugtak na kan lokal na gobyerno kana sangay Camarines Sur an African Swine Fever Task Force sa maniwaywang barangay sa Indang Banwaan. Sigon ki Jobe Pentebella, alkalde ka na LGU sangay, sinabi kay ni na igwa nang nailistang kaso kan ASF sa Indang lugar. Kini matapos na magkaigwa na napabareta na nagpapabakal nin karnin urig sa kantidad siya ng 50 pesos ang kada kilo. Na posible subot kontaminado na ini kan nasambit ng helang kaya pinagtitinda sa hababang presyo. Dahilan digdiliwat nagpagirumdum ang alkalde sa mga namamanuaan sa Indang Banwaan na kung igwasindang nabarataan kan arog kay ning insidente. Ang tulos man na i-report sa Indang opisina tanganing tulos-tulos man na maaksyonan. Dapit pa mandigdi nagpaluwas naman ng executive order sa Pentebella para sa African Swine Fever Task Force kung sain ang mga inian magbabantay sa kada barangay tanganing masiguro na dahil na makakalaog asin na mawarak pa ang helang sa indang mga nasasakupan. Pagrumduman kan alkalde na dapat nakasulot ana mga ini. Asin magpapaluwas man na subot ininin kasuguan dapit sa pagbabawal sa pagtransport ka na sarong urig paluwas sa sinpalaog sa Indang Banwaan lalo na taan mga inihali pa dyan sa Tiwi sa probinsya kan Albay. Mientras na kung magta-transport man ka na karning urig hali sa ibang lugar kaipuhan man ang mga ini na makapagpahiling nin dokumento arog kan point of origin kan karni na igwang certification na cleared na ini sa nasambit ng helang. Kung magta-transport man paluwas sa Indang Banwaan, kaipuhan na ihanda ang certification hali sa barangay local government unit, buwis kan barangay, animal inspection certificate, gikan sa Municipal Agriculturist Office, business permit, business registration, na issued kan DTI as in man business registration halos sa Department of Agriculture. Ang nasambit na mga dokumento ang magpapatutuo na ang mga urig o karne na itatransport iyon halos sa mga lugar na dai kontaminado kan nasambit ng helang. Ini kayang African Swine Fever baga sagkud ngunyan nananalasa apaman. Maray nga ni so COVID sa tao ta naglaylo na nawara na. Ining ASF haloy naman ini Kaya ito nga ni gwapang FMD, foot and mouth disease. Kung ano-ano na sana po bagang mga nagluluwas na helang kan hayop, lalong-lalo naman ang tao. Kaya minsan talagang mas lalo pang nagiging triste ang pagkabuhay kan sa tuyang mga kababayan. Lalong-lalo na po itong mga nasa laylayan na sabi na nagkakalay-kalay ang pagbuhay ko niya ng mga panahon. Yung mga nagtitios ang masakit dyan tan iba dahil na nakakatios naglalaba na ang kamot nansisibnit na kan bakong sa inda. Hoy, kumusta man pala dyan sa Pamukid, San Fernando, Camarines Sur, kay Margie Simata Ramos, kay Jen Mortega, dyan po sa Balaugan, sa Banwaan, Kanbula. Siyempre, kay Vice Mayor Nilo Tutoy Malanyaon. Kumusta na daw si amigang Mayor Migay Ibasco. Makonsuelo man na alkalde ni, digdi sa Rinconada area. Dahil day man ako nagdadangog sa radyo, dahil ka magparadigdi pagbako pang panahon ng eleksyon. Pag eleksyon sa nangyay, ka magdidigdi. Well,
Yan ay naabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa pagpaabot nin informasyon an bilog na persa kana RPN Radyo Ronda DZKI News Team. Sa lado technical si James Oko. Sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Yaw naman si OIC Apa Ma'am Kyle Riago Ligasyon. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.